家大家发财声哈。啊，谢谢你们的大声的掌声啊，祝福你们步步高升啊哈。啊，来。Luar biasa sekali, inilah dia kedua artis kita dari Bengkalis, Wu Chia-Chia dan juga Wang Yifang. Di hari yang luar biasa ini kita juga disukseskan dari sound system kita dan juga dari Bunga Setangkai, Dumai ya. Luar biasa sekali dari Dumai loh ini, juga tamu kita dari Pekanbaru, dari luar kota, luar biasa sekali. Baik, di hari yang berbahagia ini langsung saja kita tampilkan artis kita yang pertama dari Bengkalis, Wu Chia-Chia Meini. Lai sisi. Sisi yang mana, shuai ga. OK, 希望我们的金牌区给你们安排第一首歌，来自这首《一个情雷》，希望你们会喜欢这首歌。谢谢。向你们的掌声吗？感谢那些入麦的朋友，谢谢 ，Thank you。感谢恁拍福声哈，恁基本在播当时满大厅哈，啊，搁感谢恁昂，和恁昂昂富贵一世人，谢谢。OK， 大家晚上好，我们现场的朋友，首先把简单我来介绍我自己一下哈，我来自汪家里还是 Bengkalis 的吴家家。
那么今天是咱今仔日庆祝这个安抚元帅甲是华泰林的博泰亲手吼，啊，真感谢恁的宝贵一个时间，可爱的脚步来到这边。谢个子哈，啊，你来到参加这个节目，真感谢，感谢最最哈，感谢咱的所有现场朋友，啊，百位来的朋友哦，恁的可爱卡步来到老爹哈，感谢，感谢最最哈。OK， 给你们安排第二首歌，来一首张耀文老师的歌哈，应该是这首歌咱的朋友拢会介意哈，来一首《犀利对不起我》。邀请过来到了咧，这个安抚关系加是好台林的博台亲像哦，啊，真感谢感谢最最，希望安抚关系不保庇好咱的所有现场朋友哦，是好台林保庇好咱的所有现场朋友，保庇好恁的满面春风笑微微，做啥物代志拢是顺顺利利，好恁提出来跳卡伸爪哩，好恁逐工拢有福气，安怎恁的朋友恁够有好无？若是好来，我爱听恁福气声来。来，两个头一声好，第二声好，来，兄啊，王啊，好啦，感谢你们的今年发财声好，感谢最最，谢谢。OK， 给你们安排第三首歌，来一首福建歌曲哈，应该就是首歌咱的朋友拢会捌听哈，来一首《无人比我较坚强》。
希望你一家一首歌，谢谢。一首歌吼，也是搁在福建歌吼。OK， 来一首《水茫茫》，希望你介一首歌，谢谢。
Ujia-jia luar biasa sekali Anjua. Ujia-jia saya hotia ho. Ah hotia ho, aku tete iya dah ho. Jika si isu si kong, gua ada wa si meng kong di si hot dah ho. Ah tane ho. Cete it lun tan ka hot dah ho. Ah nanam ban lai ho. Tan te di lun lan ka gagas ho. Ah te it lun nanam tan ka hot dah ho. Ah cuma nala MC ya sadiu lak cediu dia, lak cediu dia, ha, cumpi I hot dia, ha, lai. Baik, sebelum kita lanjutkan, kembali kita mengucapkan beribu terima kasih kepada Lane Panitia, sponsor dan donatur yang luar biasa sekali yang telah mensukseskan acara kita pada malam hari ini. Dan tidak lupa juga kami mengucapkan beribu terima kasih kepada hadirin yang telah hadir bersama kita, yang dari Bengkalis, Dumai, Sungai Apit, Paning, Siak, Perawang, Pekanbaru, luar biasa sekali. Dan juga dari Siak Kecil dan sekitarnya, luar biasa sekali telah meluangkan waktu yang begitu berharga untuk bisa hadir bersama kita. Baik, sebelum itu izinkan saya menginfokan mobil dengan plat nomor 1237SV. Plat mobil dengan nomor
1237 SP untuk bisa menggeser mobilnya karena ada mobil yang mau keluar. Terima kasih. Baik, hadiah berbahagia. Selanjutnya kita sambut artis kedua kita. Tetapi sebelum itu kita dengarkan dulu tepuk tangan yang paling meriah dari hadirin yang luar biasa ini. Baik, langsung saja kita sambut. Inilah dia, Wang Yifang dari Bengkalis. Kita persilakan. 谢谢，谢谢我们亲爱的诗怡。